Ja̱a̱ŋ bec tɔ. Mi kɔɔkä kath nhiam nɔmɔ ni kurɛ circulate kä social media. So ca lat piny ni ŋuan duni ɣöö ka̱n tekɛ source mi gɔaa kɛ ɣöö ka̱n piny ni la ruac kɛ ŋa̱t ti la ruac international kä Nuɔrä. Ka̱n ŋäni bɛ raar kɛ jɛ ce̱tkɛ Man Nuɔrä Diaal TV kɛnɛ gua̱n in dɛn tuaŋ ka̱n ŋäni bɛ raar kɛ jɛ nɔmɛ. Duni ɣöö kɛn peny di ci lat bä dee ni jɔɔc bä daa thuɔ̱k kɛ ɣöö every raan tëë kɛ source. Mi dɔɔc ji̱ raan Pan Gak, mi dɔɔc ji̱ raan mi thiëëk raan te wan dɔɔc di lɛr jek. But dee tuɔɔk kɛ ɣöö dee tuɔɔk bä rɔɔdɛ nam yɔn cɛ lɛ wi̱i̱ a kac kä bɛ cu gɔaa. But na cɛ jɔɔc gɔaa ni ɣöö cikɛ li̱w kä kɛ Nuɔrä. Dɔɔc dee lia̱a̱diɛn jɛn dee kulɛ ɣöö ci bä kä ɣöö cakɛ näk a Pan Gak ka yöt. Kiɛ dee lar ni ɣöö dɔɔc mɛ dee rɔ gɛth in da̱a̱ ɣöö mi dee ɣöö lar ɣöö cakɛ näk a Pan Gak kɛn ɣöö kɛ nɛy ti cikɛ näk ti to biɛl wi̱i̱. Nɛmɛ jɛn a go̱r ja̱a̱ŋ ni banɛ rɔ lat kɛn lat ɛmɔ. So bi kɔr näk kɛ näk mi jiɛɛk mi cɛ nɔmɔ nakä na ca tet kɛn yan jɔk mɛn mɛn cikɛ li̱w bä tekɛ li̱th la tekɛ yieenä. Kä ta̱a̱ wec muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw guäth tin ŋäc na ŋɔak thi̱n. Ɛ cäŋ ci duundɛ liaal la ci li̱w rɛy thiec jiɛɛn kɛ ɣän cä tekä kobar kä Karcalɛ. Karcalɛ lɛt ɛ la kobar kɛ thok jalapni kä jɛn la ŋa̱t ɛmɔ. Sometime dee ni cɔl bä, lɛt ɛ la permanent prisoner. Kɛ la nɛy ti ca na kum bä te te nɛy kɛɛl ni dee a kum pek tɛɛkädiɛn thi̱n. Mi nyuɔ̱n ɣöö ŋuɔ̱t tëë cä nɛn thi̱n kɛ ŋuay ɛ ta̱a̱ thi̱n kɛ jɛ. Ɣöö cäŋ ci duundɛ liaal i̱ Karcalɛ la tëë mi ci näk mi la juɛy. So ba i̱ naŋ, ba i̱ wä luk, ba i̱ lony gua̱a̱ luɔk bi luar ɛ ci li̱w. Ba i̱ wä luk mi ca i̱ kum run ŋuan ci gua̱a̱ run wä ci daak ci li̱w ɛ kɛ run ben ba i̱ naŋ, kɛ sandukdu ba i̱ kap ba i̱ naŋ nhiam lawyer ba i̱ wä ba luk ba woc ba i̱ kuɛth kuɛth ba i̱ lony kä sijin. Kɛ wa kɛl mi nyothɛ bi Kuoth bä bɛ i̱ wä lony gua̱a̱ mi ci bi li̱w ala ram mi ŋuɔt yiɛn piny gua̱a̱ mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä nɛy ti kɔn ya näk. So kɛ nɛy ti kɔn di kual ruac kɛ kɛ mi ɛ kumɛ kui̱ cɛ kɛ dee näk kɛ na lɛt ci ti gaat tiɛn thi̱n kä ti mɛn wa ti mɛn thi̱n bä. But kan mɛn kulɛ nyuɔth ca nyuɔth wuni. Ca kɛ näk ala ti dhol tiɛn thi̱n ca tetkiɛn ca yan jɔk ca yo bany piny ci li̱w nɔnɔ kä kan tetkiɛn la lony. Cɛ na näk ala nɛy ti ca yan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wanɛ kä cikɛ yɛn mɛ cäŋ ro̱o̱ nhial. So nɔmɔ mi ci raan dee lät kä do̱r mi la do̱r mi ŋäc jɛ cɛ kɛl nɛ lat kɛ mɔ bi guur. Kä ci ram mi ŋäc ŋɔak bɔ ɛ cäŋ kɛn Uganda ni ca jur tɔ. So ci kɛn dee lat lat mi cɛ nɔmɔ kɛ ŋäc kɛn ɛ nɛmɛ bä kɛ kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Ban mi lat kɛ ŋäc kɛn ɛ duer. Duŋni ɣöö ko̱ Ikuɔriɛn kuɔth kä ɣöö bia wä Ikuɔriɛn cɛ nhɔk ɛn ɣöö ba mät bet Salva Kiir Mayardit. So cikɛ ben. Ci kɛn ɛ dee tok dee kɛn a näk ɛ ci kɛn tetkiɛn yan jɔk. Kä ba tetkiɛn päl nɔnɔ kiɛ dee tetkiɛn yan ɛ cikɛ li̱w. Ɛnɔ. Ci kɛn ɛ dee la̱t dee kɛ näk näk simple dee kɛn kɛ ba̱ny piny. Tɔ̱tɔ̱ kɛn nyuuth tin gɛɛc naath tin ku kɔn wala lat. Tin kua lat kä kɔn, däman kɔn tin kui̱, ci kui̱ yio̱n mɛ ki ci yio̱w kɛ mislead. Kä kɛ ti jiɛk, tɔ̱tɔ̱ ciɛŋ kɛl, ci kɛn history, ci kɛn pa̱ny nath päl. Ba jiɛn kä ji̱ mi ci kɛ lany li̱th, so bɛ gat bɛ lɔ jek, kɛ ɣöö mɛn ci lat, ci raan näk ci te ri yan jɔk, mɛn ni gat bä the same, di ɛ jɛ dee lɔ lat nɔ mi ca lɔ jek kɛ nɛ ji̱ nɛn tɔ̱tɔ̱n. Ɛ tɛr mi ci bi thuk, te car kɛn ɛ dɔ̱ thilɛ luɔt kɛ ɣöö thilɛ Nuɔr power. Kä bɛcɛ. Cɛ bi thuk, special kɛn gaat Nuɔr lät ɛmɔ, ce̱tkɛ ti ti ɣöö biɛl wi̱i̱ raan a. Mi jɛ lät ɛmɔ nɔmɔni, ɛn wut mi di̱i̱t mi ɛmɛn daan. Kä duer mi jiääk. Ɛ duer mi jiääk. Nɔmɔ dee lar ɛn ɣöö yɛn ji̱ Pan Gak, sorry. Lɛr mi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ci ɣöö ka̱n nɛ kɔn näk nɛy, na li̱wni, rɛy lɔɔkä nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca na näk. Duŋni ɣöö liaam ci liaamdan, mi ti ji̱kɛ ca ji̱kɛ yan jɔk. Bɛc ɛ gɔaa ni liaam nak ji̱kɛ la te ko̱o̱r kɛ na. Ɛnɔ. Kɛn ku kɔn lat ɣöö kɔn. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö banɛ rɔ ŋa̱c, ɛ gɔaa ni ɣöö kɔn can te riɛk kä nɛ kɔn ti kui̱c mi thilɛ mi bi kɛn luɔth kä kɔn. So banɛ gui̱cni kɛ ji̱ tɛr ci kɔn bia nhök ɣöö bikɛ jiɛndan bikɛ baŋ jek kä ɣöö bikɛ rɛy nath bi kɛn a kulɛ bi la̱t kɛn la̱t ɛ jiɛɛk ɛmɔ kä ɣöö moc ɛ kɔn baŋ. Ɛ kɔn jakä jaak bikɛ te ŋa̱t ɛmɔ kä ɣöö mi thilɛ kɛ dic mi te kɔn rin mi la nuɔɔrä thilɛ kɛ nuɔɔrä kä ɣöö support wi̱i̱ni so ci kɛn dee cop ɛn gua̱n thiec ja̱a̱ŋ cop thi̱n tɔ. So it is very sad news. Lɛr mi bec bec. So dee lar ɣöö ɛn ni ɛ kɔc lɔaac Kuɔth Nhial a wä kä ciɛ mandiɛn kɛ ta̱a̱n guiɛ kɛ kɛ jɛ kä social media so bä kä kɔk. Kɛ ta̱a̱ ŋäc kɔn ala Kuoth Nhial na kɔk kɛ jɛ kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nɛmɛ ben ni thuk bä thilɛ ŋu. Duŋni ɣöö mi jiääk. Ɛnɔ. Kɛl ɛn ɛmɔ lɛr ɛn dɔ̱diɛn ɛn dee lat. Ala mɛn kulɛ tekɛ gua̱n tɛ̈r kɛ baŋ. So gua̱n tɛ̈r tëë baŋ kɛ dop ti ŋuan. Kä gua̱n tɛ̈r nɛy ti moc baŋ kɛ kɔn kɔn nuɔɔrä gua̱n tɛ̈r la ja̱ŋ. Ɛn nɛ kɔn moc kɔn baŋ. Ja̱ŋ kä ta̱a̱n cä guic ɛ duŋ go̱o̱r ni, duŋ kulɛ go̱o̱r dhor la go̱o̱r ni dhor cɛ mɛn dɔɔl raan lɛn individual person bɛ lɛn go̱o̱r cɛ mɛc kɛn dhor ji̱ Equatoria kä Jub. Dee kɔn biɛt kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti dee ben dee dhor nɛy ti dhor kiɛn lo̱k tɔ dee raan ben käm dhɔr gua̱n. Mi pälɛ kɔn kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn dee ram pal ɣöö nyuur dhɔr guur ba ram ci dhɔr gua̱n kɔak dee kɔak ni puɔ̱ny dhɔr gua̱n ci public. So dee pal ɣöö dee dhɔr kiɛn min kɔk nɛy ti gua̱n dee ku thi̱n cieŋ kɛl a dhɔr ku kɔk ja̱a̱ŋ. Dee kɛn la na. Kɛ ɣöö nɛmɛ kɔk ni muɔ̱ɔ̱n kɛn na kɛɛl. Mɛn ku kɔn lɛ jiäk ɛ bec ɛ ɣöö kual kɔk ni mun kɛɛliw mɛ ram mi kɛn agree kɛ ɣöö bä mun gua̱a̱r dɔ̱ŋ bɛ ka̱m ram mi dɔ̱diɛn bi ben te thi̱n bä kul te baaŋ thilɛ gua̱a̱r. Kualɛ kɔaŋ ni ro̱l nɛn diaal. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kualɛ bɛ näk ni pa̱ny nath la calɛ go̱r lɛn kärɔ̱ go̱r kɛ pa̱ny nath bä ba na dhil näk ba na kul displace kä lɛn. So tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛ nöŋ kɔn ɣöö tɛɛr kɔn kɛ duŋ jɔc jɛ go̱r ja̱a̱ŋ ni pa̱ny muɔ̱n ila wa̱a̱ go̱r kɛn muɔ̱n ti la dho̱r. Kä nɛy ri thiac ti dee raan yua kɔk ni dhɔriɛn kɛn gua̱n. Dee kɛn ku lar gaan man mi kɛn agree dee kɛn kɔk cɛŋ kɛl gua̱a̱r dee kɛ wä thi̱n ɔ dee kɛn lar. Kɛ ɣöö cäŋ ni di nhial ci kɛn ni nhial kɛ kɔt la kɛn bä bikɛ ben tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ jiɛn. Kä tëëkɛ buɔt buɔ̱n la kärɔa lut thi̱n ci kɛn ni nhial kä tëëkɛ kɛ kɔt. Mi nyuɔ̱n nhɔɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱n environment ti tin diaal all the living things kukɛ settle thi̱n. Mi kɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n guur kiɛ guur dɔɔŋ la kɔk i̱ land permanent asset kui̱ lɛ kök ram mi dɔ̱diɛn nyuɔth jɛ ŋi̱eth kä ŋi̱eth ɛ ji̱n week. Ala ji̱n nyuan cɛrɛ. Köön mun bi ŋa̱cni kɛ ɣöö ci kɔn te ni guur dɔɔŋ mi kɛn jiäk tëëkɛ thi̱n ci lɛ ben te thi̱n. So bɛ jɔɔc bi gaat kɛ wä bikɛ te thi̱n bi gaat gaanku ti a kɛn ni ŋa̱cni ti ba lɔ dap a ti yɔɔr bi kɛn lɔ jiäk. Jɛn kual gaŋ wee ca mun dee kɔk ba gaŋ ni kɛ individual person mɛ bɛ cop kä mundan kɔn nuɔɔr diaal ci kɔn dee kɔk bi gaat kɔn bi kar kɔn bikɛ te thi̱n a wä nhiam. Ci nɛ kɔn kulɛ bath ci kɛn a ŋäc. Mɛn ku baŋ lɛ nööŋ tin nööŋ baŋ ŋuan kɛ. Ala mɛn nhiam priority nhiam kä mɛn muɔc ti gua̱n tɛ̈ran kɛ baŋ. Cikɛ yio̱w. Gua̱n tɛ̈ran jekɛ baŋ kɛ nɛy tin tekä community tin kui̱ lɛ bi nhɔk ni wä kuakɛ deceive kɛ nɛy tin tekä community tin te ni wi̱c. Thilɛ yio̱w ti ka̱m kɛ kɛ. Kualɛ kaŋ ni kɛ mi ci bi ben kɛ kaŋ ni kɛ tin cɔal social service. Ba jiö ba infrastructure ce̱tkɛ car ba car nööŋ ba network dun lat ba gaat kun moc duel gɔr ba moc kɛ duel wal inɔnɔ nɔmɔ jɛn kaŋ kɛ jɛ mɔ. Ɛn gua̱a̱ mɔ ɛ kɛl mi jɛ gua̱n ŋa̱t ɛ kɛ yɛ baŋ kööl a kɛn ben liɛŋ ci kɛn research mi gɔaa ci kɛn ɛ kɛn kä ci kɛn ram mɛn bi ruaany te rɔ bi lat ci kɛn ɛ thiec ɛ bum. Mi dee raan ŋa̱c ɛn ɣöö ti̱ti̱ go̱o̱r kɛn implementation kɛ ɣöö dee thiec kɛ ɣöö dee den bi nööŋ kɛ ɛ dee den diɛn. Kɛ ɣöö bi nɛy cu ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ rɔ kɛ cäŋ ɛn nɛ kä ruɔ̱ɔ̱n ɛmɛn bi kɛn ben kɛ kuak ɛ tɔ̱ diaal bikɛ cop kä nɛy ruun mi wëë kɛn ci kɛn bi bakɛ ji̱ thiec. So ci kɛn thiec ɛmɔ ci kɛn a kap nhial kɛn diɛn ti la bi nhiam nath kɛ nɛy tin ji̱ wec ti kɔ̱kiɛn. Inɔ. Duɔ̱ɔ̱p kɛl mi jiäk gua̱n tɛɛr ɛ baŋ mɛn kuɔl cop rɛydan kɛ jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ nan rɛydan. Ti nyuth ɣöö na guamɛ kä weakness side kä nɛy thil nɛy nɛ mɛn mɛc kɔ tekɛ nɛnɛ. Kä tëëkɛ na bɔ ti wä mi thiath na kɛ ɣöö cuanɛ te ko̱r a bä bɛ lɛn go̱o̱r ɔ bɛ naŋ gua go̱o̱r ɔ nyuur thi̱n a nyuur thi̱n. Ɛnɔ. So nɔmɔ cɛ gua̱n tɛ̈ran cɛ moc kɛ baŋ a duɔ̱ɔ̱p kɛl duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn ala ji̱ organization tin lät kɛ NGOs. Kui̱c kɛn their mission ɛn ɣöö NGOs bee nikä cɛ ruëëc wi̱i̱diɛn. Kä cɛ diak ɣöö kui̱c kɛn ko ɛn organization ce̱tkɛ kɛn la ka cɔal kɛ manazamat kɛ thuɔ̱k jalapni. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn NGOs ni diaal lɛt tɔ̱ ala non governmental organization lɛt kɛ mi ci lat jekɛ ci applied kä ca inhok lat. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ba i̱ dhil kam on job training ki in job training ba i̱ moc kɛ training ki orientation mi bi kul ɣöö lɛt kɛ jɛ ba i̱ nyuɔth dup tin bi ɣöö lɛt kɛ kɛ dup ɛ tɔ̱ te background la introduction part ɛ background organization ba i̱ jɛ organization bɛ wec ɛmɛnɛ kä mɛn go̱o̱r ɣöö bɛ lat in gua̱a̱ mɛ lat in ɛmɛnɛ ba kɛ lat in diaal kɛ ɣöö cɛ kɛl bi ŋɔt tɔ̱ bi kul ɣöö guɔ̱ɔ̱r. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö ŋäc kɛnɛ gɔaa kɛn organization ti luäk na kɛ duël wal kɛnɛ kuän kɛ ti kɔ̱kiɛn so jiɛn kɛn raar kä European Union kɛnɛ America. Cikɛ nyiŋ South Sudan. But mɛn kuayɛ lar cɛ ruëëc kä kɛ jɛ ja̱a̱n, ŋu. Kɛn organization tin kulɛ jiɛɛr raar wa nɛy ti luäk kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ca ci cuuc. Kui̱ Nuɔɔr mɛ ŋuan kɛn ji̱ ɣöö thi̱n ɛ jɛ ɣöö jɛn kui̱ te ko̱r thi̱n. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n la United Nation kɛnɛ other agencies like European Union lɛt kɛ köö mi tëëk ram mi ci da̱k, ram mi ca da̱k ca juɔc dɔɔr kiɛ ram mi la vulnerable mɛn kui̱ buɔ̱mdɛ. Ɛ jɛn bi kɛn kulɛ wä luäk bi ɛ gaat luäk kɛn mɛn kɛ dɔŋ. Kɛ nɛy ti disable tin raan wuɔ̱ɔ̱r dee luaŋ gua̱a̱ bäär. So bi kɛn kulɛ wä la wä kɛn kɛ luäk kɛ basic need ce̱tkɛ duel kɛn kuɛn cam kɛn kɛ pi̱w. Ci kumɛ South Sudan cɛ kulɛ jiɛn la NGO ni cɛ kɛ lɛl kɛ nyiŋkɛ. Ala humanitarian aid cɛ wä lɛ la luäk ɛn kual nööŋ organization cɛ lɛ la kɛ nyiŋkɛ. Siasa na yɛn bia lɛt kɛ NGO ni kɛ tet kumɛ bi kumɛ yɛ recommend. Ci nɛy tin lät kä organization ni ci kɛn yu jek la dɔɔk thuɔ̱k. Mi nyuun ɣöö yɔɔ bi cu thia̱a̱c kɛ nhiam bi kul wä kä organization. So idea mɔ ci ti wi̱i̱diɛn i̱ yɔɔ mi da̱k a wec bikɛ rɔ moc mac kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö kɛn wa wec ɔ dak thilɛ gua̱a̱p nɛy lät lɔ jek thi̱n bikɛ yiëth kɛ nɛy tin ku thuɔ̱k lɔ lat. Kɛ ɣöö ba nɛy ti ku thuɔ̱k lat ba cɔl kɛ da̱a̱k wec ba kul juɔc dɔɔr wecdiɛn bikɛ wä te jɔk wec bi kul te ni kum wi̱c. Kɛ nɛy ti lɛt kä organization. But ji̱ organization cu influence ɛn ta̱mɛ bia lɛt in a tet kum ram lo̱k kum bɛ jiɛn bɛ wä kɔn nɛn tɔt. Kä bɛ ben joc ni kɛ gua̱a̱k kual bɛ luäk ni kɛ thi̱n organization cɛ wä gua̱a̱k mi te kum thi̱n kɛ gua̱a̱k te kum thi̱n dee ŋu lɛl thi̱n kä ti gɔw ji̱kɛ. But go̱o̱r ni gua̱thin ca ji̱kiɛn target ti nak kɛ kum kɛn kuɔr moc duɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ ci nɛy ti ŋuan ni lɛt kɛ NGO ni ci cua ji̱ kum mɛ ram ci ma raan kum bɛ guic lo̱k ɣöö bɛ yiëë kɛ piny. Kɛ ɣöö dɔ̱ cɛ gaat kɛ guic la ci gaat kɛ cikɛ te gua̱a̱th tɔt mi kɛn jek. Jɔɔcɛ dee kɛ dee wä te thi̱n nɔnɔ. Ɛ kɛl bä wä ŋoc gua̱n tɛɛr baŋ kɛ ɣöö ca organization ca dääk kɛnɛ kumä kun a la näk ɛn ɣöö organization gulɛ cak läŋ ni puɔ̱ny kumä kä kɛ ɣöö jɛ ram ku riɛk la nööŋ. Ku ilɛ bi spy kuɔl wee mi kuɔl luäk wee mi luäk ana wä ram mɔ mi näk ana. Kä objective kä organization diaal ku lät la humanitarian agencies. Ala mɛ la duundiɛn lät kɛnɛ mɛ la mɛn diaal kɛnɛ kɛ ɣöö raan a te teek a ci li̱w. A li̱w ni kɛ juey la natural death. Juey kiɛ natural death ce̱tkɛ natural death ce̱tkɛ mɛ te ŋa̱t mɔ. Kɛ juey sometime artificial kɛ ɣöö kɛ juath bä lät kɛ na. Tin ku na näk natural death lia̱a̱n bä kä Kuoth lia̱a̱n dɔ̱ŋ wä. Organization ni raan a li̱w ni kɛ dɔ̱ŋ. Kɛ guayɛ ci Kuoth agreement lat kɛ banɛ tëk kɛ gaŋ kɛ ta̱a̱ mɛ raan ci ram mi dɔ̱diɛn näk. Raan ci raan moc kɛ riɛk mɛ bi wä näk dɔɔr. Jɛn Kuoth duel wala naŋ kɔn nath ɔ. Kä bɛ na nöŋ ti kɔ̱kiɛn jɛ kɛn wän ti tɔt basic need ce̱tkɛ kuän bɛ kɛ nöŋ naŋ kɔn nath kɛ pi̱w ti gɔw ti clean kɛ ɣöö bi na wä tëk ŋua̱a̱ cɛ kɛ naŋ thi̱n i̱. Kumɛ kulɛ go̱o̱r ɣöö na kɛ nakä. Tëë ram mi dee tekɛ ɛ tɛɛ mi kuay ɛ thiec kɔn nɛy te guic ti. Tëë kɛ ram mi dee tekɛ kɛ ŋa̱t dee, tëë ram mi dee tekɛ kɛ kui̱ kɛl, tëë ram mi dee te tɛr kɛ ram ci gua̱n tɛɛr wä ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ cɛ wä käp. So ram ci gua̱n tɛɛr wä käp ɛ cɛ wä moc ɛ kuän cɛ nyuɔ̱ɔ̱r ca gua̱n tɛɛr wä kööm wi̱i̱ wä go̱o̱r gua̱n tɛɛr ɛ dee bia nyieny. Mi nyuɔ̱n ɣöö kumɛ kɛnɛ organization ala humanitarian agencies. Kumɛ ni ti da̱k wi̱i̱ tɔ. Ɛn kumɛ i̱ wee da̱k kɛ li̱w ca nɛɛkɛ wä kɛp ɛ ŋa̱t tëëkɛ opposition part kɛnɛ ŋa̱t nɔmɔ. Ɛ opposite kä ram mi ci kɛ rɔ nhɔk. Guɛlkɛ. Kɛ ɣöö ram mi na lɔ wä kɛp kɛ ɣɔrɔ kɛ ca kɛ la̱r jiäk. Kä ram mɛ jɛn lät ni thuɔ̱k kɛ juɔcɛ kɛ nakä. Raan cikɛ thak. Nyuɔ̱n ɣöö yɛn ji̱ South Sudan ti lät kä organization tëë gat mi ɛn nɛn gua̱a̱ mi kuëth pan ɛlɔ̱ŋ. Bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö NGOs ni tekɛ against kumɛ South Sudan. Kɛ ɣöö latdiɛn dee kɛn lat ni wän dee rep ni development South Sudan. Yɔ South Sudan develop dee South Sudan ca independent dee kɛ cu dee yɛ duɔth ni invest ni la foreign relationship. Ca lat mɔ kɛ liw ca yar. Ci Salva Kiir yio̱w cɛ ŋa̱r ŋa̱r wëë kɔk ni mɛc kun nal bɛ näk näk tëë nuɔ̱ɔ̱r ti thuk. So organization diaal tekɛ against Salva Kiir Mayardit. Duundɛ ɣöö ci kɛn dee nyuɔ̱th ko̱o̱k ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti kɛm wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw mɛn in Salva Kiir ɣöö mi ca jo̱c run ɛ wee a rɔ ji̱ dee kɛn ɛ wä lɔk. Ci kɛn dee lo̱k mëë jɛn in näk na mëëdan dee kɛn luäk ni ɛ ta̱a̱ luäk kɛn kɔn ɛ dee moc kɛ duel dee moc kɛ pi̱w ti maath dee moc duel wal. Ɛ kɛn kɛ ɣöö la̱t kɛn nɛy diaal. Ci rɛm ɛ dee gua̱n la wut ɛ tëë gaar kɛ ti ŋuan bɛ tekɛ yɔ̱a̱ŋ kɔan kɛ nɛy tëë di kä cɛ gaar ni yɔ̱a̱ŋ kɔan cɛ dee lar ɛ kä nakä ŋot ɛ rol ɛ kɛn gua̱a̱k kɛl bɔ dɔ̱ bikɛ rɔ gɛr ɛ waal. Inɔ kä i̱ ber ɛ gat ti gua̱n kɛ nhök kɛ jɛ. Bɛ lo̱k kä nɛmɛ kä bɛ te mi nhɔk kä jɛ ŋak jiɛk kä nɛmɛ duundɛ ɣöö kä nɛmɛ nɛ gɔaa la lo̱k ɣöö dee te gua̱a̱r dee wä thi̱n bä. Nhɔk gua̱n ɛ ɣän man. Cäŋ ca lo̱k ɛ wec kɛɛliw. Ɛ jɛn ci ni kɛ NGO cäŋ lät mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ mi i̱ dit so cɛ i̱ bi lo̱k bä ɛlɔ̱ŋ bɛ ŋuɔ̱t kä bɛ yɛ kɛɛl bɛ guic ni ram mɛ jiɛk wi̱cdɛ bä ram mɛ gɔaa. Nɔmɔ mi ca woc wi̱i̱ nath ca ŋa̱c ɛn organization lät kɛ. Ci kɛ lät ɛ tet kumɛ ɛ cäŋ jɔc a kumɛ joc bä. Dee lɔ ŋot tekɛ ni lät ɛ dee ku rɛp ni ro̱o̱diɛn kɛ la̱t. So dee jɔc dee jiɛ NGO ni kut kumɛ ni wi̱i̱ a thiɛŋ kɛ population kä sias na watkiɛn. Kä duec kɛ mac bä bi kɛ la̱t diec at the same time dee kɛ rɔ luäk dee kɛ nyuur la nan ŋa̱t. Non politician ci kɛn dee te kɛɛl kɛ kum. Kɛ kɛn dee te kɛɛl bä kɛ riabol ba dee kɛ nyuur la ji̱ humanitarian yɔ mi ci kum wee bee kɛ thiee rɔ kɛ dee kɛn wä nɔw cu bä kɛ kuda wä nyuur wä nyuur kɔn nyuur nɛ la nɛy te duäk ni na. Including gaat nuɔ̱ɔ̱r in lät kɛ NGO ni dee kɛ nan kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Tɛ ca cu mix ni ca politic ca lɛl ji̱ raan NGO ba jiɔn ji̱ rɔ ji̱ raan kum bi ŋa̱c gɔaa ci wä Salva Kiir Mayardit mi wi̱i̱ Salva wä lo̱k bi jiɛn kä latdu. Bi cu nyuur tiɛp kä dɔ̱k kɛn i̱ car thia̱a̱c ni wän jiäk ni wi̱i̱ lät kɛn ŋa̱t ko̱ ram ci car thia̱a̱c cɛ del go̱r NGOs wee go̱r bi dee wä go̱r in puɔ̱ny kumɛ kä. Ku NGOs ɛ temporary time mi ci gua̱a̱ cry kä mi ɛ thuɔ̱k kiɛ gua̱a̱ disaster mi ɛ thuɔ̱k bi kɛn NGOs ni kɛn for ja̱ŋ diaal bikɛ ɛn. But kumɛ ci gua̱a̱r ɛ thuk mɛni mi dundua lia̱a̱ mi ci lat jek thi̱n mɛni mi dundua retire. Ɛnɔ bɛ ŋuɔ̱t bä ti ciöt thi̱n ti yio̱o̱k thi̱n. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia moc kɛ different kɛl mi moc gua̱n tɛr kɛ baŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn moc gua̱n tɛr kɛ baŋ. Thiak wec kɛn, ta̱a̱ ci wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ci nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ ŋaŋ nɔm kä tëë ŋaŋ nɔam ti di̱t. Ala nuɔɔr mi cɛ ben ala bɛ duɔɔr ben ŋaŋ mi thim bɛ jek thi̱n la pɛp ni köl kä bɛ rial kä bɛ kɔm ni pap kä bɛ na cɔl ɛ dee naŋ ni yaŋ bä bɛ ben ŋaŋ ni mi thil luɔt mi ci ma useful cɛ ci juɔɔr kɔ̱kiɛn. Juɔɔr kɔ̱kiɛn mi kɛn wee ba duɔɔr ben ŋak ala tëë debate lät kɛn. So debate mɔ gua bɛ pɛn thi̱n ɔ bɛ wee a useful. Mëë dan ca debate kɔn lat kɛn bɛr tɔni. La kɛn debate ni a lät. Lät kɛn debate ni kɛ ɣöö nuɔɔr ba ka ham di. Ɛn tɛ cikɛ cap ɛn bi kɛn kɔn ham yɛ kɛn jiɛk tɛ Gambɛl cuc kɔn tɛ. The same to debate tɛ la lat kɛ bä ɛ jiɛn council tɛ la kɛn nyuur ɛn ɣöö 91 ca kɔn näk ɛ jɛ nɛn banɛ nyɔk ɛ luɔc di. Ɛ jɛn tekɛ luɔc ɛ yan näk ɛ na tetkiɛn yan jɔk ɛn tɛ kä canɛ cuc kɛ cuɔc in di̱i̱t kɛ kɛ run diaal. So jur ci kɛn baŋ debate, but nuɔr ko baŋ debate. Ɛn gua̱a̱ lɛl in ŋaŋ nɔm baŋ mi ci bi luäk lɛl in debate thin bi juɔr bɛ wä mi ri̱ny rɔɔdɛ. Bɛ baŋ jɛk ti dee lɛt yɛ jɛk. A duɔ̱ɔ̱p kɛl bä mi jɛ gua̱n tɛr jɛ kɛ kɔn baŋ ko kɛn debate tɔ̱tɔ̱ bi kɔn cu nöŋ dääk ko raan kɛɛl liw la wa ŋaŋ nɔm a tuk tɛr. Ŋaŋ nɔm a tuk tɛr mi guic ram mi la bä bɛ wee can nɔm a ŋak go̱o̱n wä bɛ te tɛr kɛ na mëë dan ca kɔn lat wut ya ɛn ciöör bi lar kɛ social media. Duni wä ba ŋa̱c ɛ nɛy tëë kɔn ɛ ŋi̱i̱c nɛy kɛɛl la teacher. Ŋi̱i̱c nɛy kaar primary school kä ŋa̱t kä grade 7 ɛ wä kä grade 5 ɛ wä kä grade 8. Kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋuan ŋi̱i̱c nɛy kɛɛl kɛ buny kä kɛm. So tëë gar mi te thi̱n mi dho̱o̱l ɛmɔ ɛ gua̱n ŋaŋ nɔm kɛ lɔŋ mi teacher mi la ŋi̱i̱c kɛ English. Mi thuɔ̱k nɛnɛ kɛ ŋa̱t ni kɛ lak dee te dee ni kɛ cɔɔk. Bi dun da̱a̱ ri̱i̱ŋ kudä. Bɛ na bin tuɔ̱k duɔ̱ɔ̱r mi ci ma thuɔ̱k i̱ yɔ kua wee ŋak jɛ ci thuɔ̱k bɛ yɛ muɔ̱ɔ̱r a kɔm dun ya nyuur. Ŋaŋ nɔm in di̱i̱t la däkɛ ni ko̱o̱r kɛ nɛy tin lo̱k ŋaŋ nɔm. Mɛ mëë ci nɛy guic cɛ na jiö yɛn, ga gar ɛmɛ bɛ kɔn moc riɛk. Bɛ kɔn moc riɛk köön tɛ bɛ ŋɔaŋ kɔn nuɔrɛ kɔn ŋɛl ŋuɛl ti la duɔɔr, kui̱ci ci ko̱r ben. Bɛ ŋɔaŋ mi raan nyieny kɛ jɛ gaŋ nɔmɛ cɛ guic ɛ kä yɛ yɛn nɛy la nhɔk tɔ wee ŋaŋ nɔm köön yɔ mi ɛ ben bä yɛ biɛt biɛt. Mi cɛ jiäk ni rɔp bä biɛt köön ŋɛc jɛ cɛ riɛk ri̱t bɛ duɔɔr lat ɛn gɔaa bɛ lar ti nɛmɛ bä jiök ni a mi kan nɛn. Ku ŋa̱c jɛ mi go̱o̱ri jɛ, but bɛ ignore, bɛ jay gɔaa mi tëë thi̱n nɔmɔ mi gɔaa. Ci nɛ bi lɛ ŋak. Ku bi ruac cua mi cɛk cɛk. Cɛ nhɔk mi laarɛ. But kan lath lɔcdɛ a thuɔ̱k. Dee kɔn nɛnɛ waŋdä. Ku ŋa̱c jɛ gua̱n ŋaŋ nɔmɔ. Cua nɛ diaal jiö yɛn wut ɛmɛ bɛ kɔn nɔŋ riɛk. Ku bɛ ŋa̱c mi nyieny raan gɔaa. Wä ram bikɛ nyieny ba yut tuk ɛ bum. Bikɛ jiɛn bi lat bɛ jiɛɛk. Ɛnɔ kɛ jiɛn kua kual a kueth kɛ kɔn nuɔɔri thil kɔn respect. Kööbä kulɛ jɔɔc te kɔn respect, ha? Canɛ päl nyiŋ ti lat ɛ bä cäŋ ca lar, cäŋ ca nööŋ mi bo̱r bɛ bi lar nɛmɛ mi car banɛ jɔɔk gɔaa. Köö ŋäc kɔn ɛ, but ci raan bi lath lɔcdɛ thuɔ̱k. Inɔ cäŋ bɛ ŋɔaŋ kɛ ŋaŋ nɔm bɛ cu nyuur nyuur kɛ thil ram gam ŋaŋ nɔm dɛ. So jɛ ni cu ni kul luäŋ wut. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ strategy mɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱r banɛ guic. Ko̱n tɛ ŋaŋ nɔm no̱o̱ŋ kɔn riɛk. Mi ca ŋaŋ nɔm ŋak. Ba car na cɛn ti ŋaŋ nɔm mi lar man rit thin duŋ Christian ti kä. Mi lar kɛ ci na dee lɛt. Gual guɛl kɛ na bä. Tha̱a̱ŋ na gul kɛ lan ɣöö thilɛ Kuoth ŋui̱. Ɛn ɛn Kuoth jaathin duŋ ɣöö kɔn canɛ lɛt. Kɔn pal ɛn tɛm ruac kɔn. Lan pal. Gua̱a̱th luaak Kuɔth kɛ Sunday run gɔ̱a̱ŋ bä luny jɔk. Bi missionary kä bikɛ ben cäŋ kɛ ɣöö cä rɔ wä nyuɔ̱th naath kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ Kuoth jɛ nööŋ ɛn gua̱a̱th. Bi missionary kä la kɛn ben cäŋ bi nɛy ɛ pal kɛ cäŋ ba kɛl kɛ thiaŋ. Ni ciaŋ i̱ ber Saturday ɛn mi cɛ te mi cikɛ lɛl mi cikɛ te gua̱a̱th dɔ̱ŋ i̱ ɣöö thi̱n bi kɛn yɔ̱ɔ̱t ɛ bä kɛ cäŋ dhiec ci nɛy bi wä run. Ɛnɔ mɛ la kɛn ɛ bä cɛn ka nhök ɛ ben kɛ ɣöö kɛ kawa̱a̱c ni nhök kä ben kɛ ɣöö bi kɛn mi pal ŋa̱c jɛ kɛ ji̱ pal. So bi kɛn luɔk ɛ pal. Bi nyiŋä tin dɔ̱ɔ̱r dee pal go̱r bi bikɛ te thi̱n bi Kuoth ŋa̱c ŋuɔ̱t ŋa̱c jɛ. Pal kɛ wäär i̱ ber wäär mi niɛn ɛ bä pal. Kɛ run waŋ ker ɛ bä pal. Kä jalɛ lɔcdä ŋa̱c jɛ ti diaal Kuoth thi̱n. Ɛ cäŋ cɛ nɛn mi di̱i̱n mi bä nhiamdä bä ɣɔ̱ bä kään Kuoth thi̱n. Ɛ jɛn pal ɛnɔ kɛ ŋääth jɛ Kuoth jaathin. Tëë nɛy ti kul lar Kuoth thilɛ jɛ kɛ nɛy ti lar ca cɛ lɛ wä jiɛn kä ɣöö kä duŋ lat dee kual lat mëëdan ëë kulɛ gɔaa ëë kualɛ nhɔk ca lɛ wä lat thil Kuɔth kɛn ŋa̱t ɛnɔ mɔ. Ɛ ca ɛn dee lar dee ti thi̱n. Kuoth tëë thi̱n duŋni ɣöö bi naath dhil lɛt. Kuoth cɛ lar bi naath lɛt, cɛ lar bi respond mi ko̱r ben mi näk i̱ ci raan ben, but cu jiɛn wi̱i̱ raan nak baŋ. Mi ci raan ben i̱ ben näk bi rɔɔd gaŋ. Mi ci Kuoth i̱ ka̱m yiëë kɛ ci wä näk ni jɛ ɛ duɛrɛ ko̱ jɛn bi ben ma̱a̱k. Inɔ. Nɔmɔ dee ti thi̱n. Kuoth bɔ jɛn cua dueer lath nhiamdɛ. Ci kɔn dueer dee lath nhiam Kuɔth. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn dee debate tëë ta̱a̱ kɛ debate thi̱n dee lan wee nɔmɔ ci thuɔ̱k kä jɛn ji̱ duel Kuɔth tin ŋuɛ̈tni. Tiɛtdɛ jɛn te riɛt kä diaal lan wee ji̱ duel Kuɔth tin ŋuɛ̈tni. Kanɛ mi lar yɛn ji̱ duel Kuɔth diaal kɛ duel Kuɔth including myself. Ɛn raan duel Kuɔth. Duundɛ ɣöö kɔn ŋuɛ̈tni la nɛy ti jiäk. Kä ti jiäk gɔaa ni ɣöö bakɛ la̱t kɛ ɣöö Kuoth dee duɔɔr ɛ tɛ̈ɛ̈kɛ yɛ kɛ guic ɛnɔ. So nɔmɔ ɛn tämɛ la na wɛ naŋ kɛ ɣöö yɔ. Mi ca ideology dun dee wä ca di ram mi te yɛn kui̱ kɛl ba wä ya ba cu wä da̱a̱k ni ci cieŋ ŋɔak lɛl kɛ cieŋ ŋɔak ta na ŋaŋ nɔ. Ba wä gör kɛ na ideology dee kɔn luäk ba wä päl. Nɔmɔ bä kɛl moc gua̱n tɛ̈r kɛ baŋ la cua cu dee yɔ bi raan go̱r ji̱dan bɛ moc kɛ mi bɛ wä ni ɣak ji̱ nath bi na wä ku te thi̱n ŋak jɛ bi na rɔ da̱a̱k. Ɛ kɛl bä mi yɛr kɔn tämɛ mi moc gua̱n tɛ̈r kɛ baŋ. Kɛ ɣöö ti lat kɔn kä social media ti kɛn diaal. Gɔ̱a̱nyɛ kɔn kɛ kua kɛ record gua̱n tɛ̈r bɛ kɛ wä translate bɛ kɛ jakä wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ tin ba kɛ wä nɛn. Yɔ mi a kɔn nɛn la gul kɔn tekɛ different ideology. Ci kɔn gul la niŋ kɛɛl gul kɔn moc riɛk. Gul kɔn ŋaŋ ŋaŋ nɔam bä wä rɔ. Ti nɛy lar ɛ gɔaa kumɛ, jiɛk kumɛ, gɔaa Kuoth ɛ jiɛk Kuoth ŋu. Wa kä tuŋ ci kɛn gul lan riɛkdiɛn gul kɛn duundɛ ɣöö ci duundiɛn ben kä ɛn pay kɛ social media pay kɛ pɛr thi̱n ci kɛn kɛny thi̱n kɛn diaal rap la ram duundɛ. Ba ben kula mɛn dee lat nɛy ti ŋuan ɛn dee kɔn kul luäk a jɛ ba yɛ wä pal kɛ ɣöö bi ji̱kɛ bi na wä tekɛ different ŋa̱t i̱ yɔ ca wä translate. Ɛn nɔmɔ bä jɛ gua̱n tɛɛr jɛ kɛ baŋ kɛ jɛ. Ɛn ɣöö te kɔn kɛ division kärɔ bi kɔn rual bä jɛ gua̱n tɛɛr baŋ kɛ ɣöö bɛ lara nɛy te wuni ci kɛn ci nɛy yiëth kɛ baŋ ci kuäär Sudan yiëth kɛ baŋ. Kumɛ Sudan guiy ni mi guiy kɛ ɣöö nɛy rɔ ci kɛn nyuur baŋ bi rɔ pal piny duundiɛn jɛ rual nyieeny kɛ kärɔ. Kä nyieeny kɛ nɛy rɔ kɔ̱kiɛn thieek kɛ cieŋ kɛ na jiɛk. So jɛn cia cu nɛn kä social media gak kä ro̱o̱diɛn kä kuääth kä a ɣöö gul kɛ nan dee kɛ nyieeny. Nɔmɔ bä moc gua̱n tɛɛr kɛ baŋ. Inɔnɔ. Jɛn go̱o̱rɛ jɛ mi kɔn tekɛ stage mɛ dee ku duɛ kɔn la conclusion ɣöö kɔn canɛ tekɛ unity kä canɛ nɛl la lɛl la normal. Especially kɔn ni tekɛ Western world wän. Canɛ rɔ ti̱i̱t ɛ gɔaa. Tiɛn rɔ gɔaa kɛ juɔr kɔ̱kiɛn, tiɛn rɔ gɔaa kɛ rɔ kɛ rɔ. La luɔth ni rɔɔdan, can rɔ cieŋ gɔaa. Kä can nɛy ti kɔ̱kiɛn can kɛ cieŋ gɔaa. Raan la go̱o̱r mi ɛ te mi yiro mi raan dɔ̱diɛn ro̱l kɛ wayɛ wanɛ mi juɔr dɔ̱ŋ ruac thok dɔ̱ŋ. A te ni ji̱n kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. A jɔɔc ɛ dak ni ji̱. Cu go̱o̱r ni wä bɛ jɔɔc bi te duer. Ɛn tɛɛ kɔn ji̱ Europe ŋuan ani canɛ guic kɔn kä social media ni ciaŋ, guic kɔn tin tuɔɔk kä TikTok, tëë nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ji̱ Sudan. Sudan tɛɛ go̱r ɣöö nööŋ kɔn riɛk kɔn ji̱ South Sudan. Raan mi jiɛɛk ɛlɛn tɛɛ ba wee raan Sudan. Raan Sudan lan ka nɛn gua̱a̱ tëë nɛy ti dueer di la̱t ɛ waak kɛ ji̱ Sudan. Nɔmɔ ben kä ɣöö Sudan mëëdan tëë kɛɛl kɛnɛ South Sudan. Ɛŋu la dɛɛkdiɛn thilɛ kɛ dɛɛk. Kä nɛy la ti jiɛk cikɛ jalam ni kɛ nɛy ti liɛt ti kɔn. Kɛn juɔ̱ɔ̱r Darfur tɔ̱ kɛnɛ ŋa̱t Junub Kordofan. Kɛnɛ ji̱ Damazin la ji̱ funyni. So irun wee jɔɔc wä criminal kɛn ŋuan bɛ jal kä South Sudan. Mi wa nuɔr jɛ bɔ la guac kɛ kärɔ lɛɛr kɛn ŋun ɛ bɛ wee jɔɔc ɛ bɛ kɔn te biɛr ba wee kɛn ji̱ nyuɔɔn. Irun bi liŋ li̱th bɛ kɔn moc riɛk bɛ kɔn liny ji̱ wec bi kɔn criminal. Kɛ criminality ca jɛk ɛ la individual bɔr ɣöl mɛ. Thil mɛn jɛk ji̱ jɛ mɛ iɛ. Ki jek ji̱ general. Di tok la ji̱ ram kɛl kä dee country dun kɛ liw dee yar dee nɛy ti ŋuan yar kä wec dun kä ro̱o̱l mɛ kä policy yɛn ɛ ro̱o̱l mɛ ɛŋ mɛ kan jɛny thin. Ɛn tɛ Somali ni cikɛ jiɛɛk ɛn tamɛ kä ŋa̱t kä kä USA kɛ kui̱ nyam kɛl i̱ cɔal i̱ ŋa̱t mëë gɔny kɛn Donald Trump cɛ kɛ yar in diaal nä. Ca yo̱o̱ mat tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ji̱ rɔl ti la ruac kɛ rɔl kä cär kɛ Nuäär ŋɛɛny la kɛn mal nyieny kɛ na thil gua̱a̱r diɛɛr kɛ thi̱n. Te ca yo̱o̱ dɔk kɛn nɔmɔ ka̱p kɛ ni kɛn te pek do̱ ya na kɛp. Loc na jɔk. Baŋ thil reason la rɔ ba kɛm ram mi thil mi cɛ lɛl kɛn cɛŋ wa jiäkni ti cuŋkä. Ci käc ben ba kɛm ni bi nɛy ti kula pa̱ny cɛn bi kɛ kɛm. Kä ci kɔn go̱r nɔ dee kɔn baŋ asylum mi ci jiäk bi luth kɛ duɔ̱ɔ̱m kui̱ci. So dee luäk kɛ jɛ tɔ̱tɔ̱ bä bi gua̱n tɛɛr bä baŋ jiäk kɛ. Ɛn ɛmɔ kɔn wä kɛn la wä kɔn wä kɛn ci kɔn luth. Kä ci kɔn ŋaŋ nɔam ti ci kɔn luäk ti ci kɔn bä päl. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ala discouragement kä nɛy tin la ra rial kä dee ran community dee luäk, ala luäk community kä ci duŋ nɛn diaal. Let me tell you, my people, I tell this one many time. Ala nɛy ti luäk community tin la cɔal kɛ freedom fighters ki patriot kɛ nɛy tɔt. Simple duɔr ɛn nɔmɔn ɛ natural. Ɛ natural la ti ram i̱ Kuoth cak ni jɛ la mi ci raan cak ni la lɛt ram mi dɔ̱diɛn jiɛk la ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ci kɛn maar kɛ ram mɔ juɔr dɔ̱diɛn kä ram mi ca tiam ni cäŋ kɛ jiɛk la lo̱k bɛ go̱r dɛ gua̱a̱r kɛth kɛ. Ram mɔ ɛ jɛ ram mi cɛ ben bɔkä mi latkɛ bɛ go̱r ɛ gɔaa ni ɣöö duŋ nɛn diaal ciɛ bi guic mɛ duŋ nɛn diaal ɔ dɔ̱k dee riɛk ɛ jek thi̱n bɛ te thi̱n la ci riɛk ɛ duundɛ an jek riɛk bi riɛk ɛ jek ɛ thilɛ mi bɛlɛ kä na i̱ ŋu jek riɛk ɛ duundun nɔ bɛ lat ɛ la duundɛ kɛ duŋ nɛn kä ŋɛ jɛ duŋ nɛn diaal. Nɛy tɔ̱ i̱ Kuoth cak ka thi̱n. Ko̱mi i̱ Kuoth cak ka thi̱n ɛ pal nɛ kɛ latdiɛn. Ɛ kɛ luäk kɔn ɛ kɛ kɔn represent ɛ kɛ thöp tëkdan ɛ kui̱dan bat banɛ kɛ luɔth. Kɛ ɣöö lɛt kɛn public thing. Nɛy tɔ̱ mi ji̱n jiäk ɛ la ran wee jiäk ɛ la mɛn kula duundɛ gɔɔl ɛ cɛ luaŋ kɛ lɛtni. Kɛ ɣöö ci wi̱cdɛ cɛ di̱t wëë luaŋni mɛn dee kul lɛt kä nɛy ti ŋuan. Ci Kuoth ɛ cak ɛnɔ la wi̱c mi di̱i̱t mi wut luaŋni nɛy diaal cɛ mɛn te kɛ jɛ cɛ dee luaŋ kɛ luäk. Ɛnɔ. Go̱o̱rɛ jɛ kä nɛy tin tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ woc kä kɔn nɛy tin gui̱i̱r raan ɣöö dee rɔ luäk kɛn ji̱ dhuaar kiɛ kɛn ji̱ dhuaar yɛn. So banɛ kɛ päl ɣöö luäk kɛn kɔn bä ɛ benefit ɛ kɔn kɛ ɣöö mi wä kɛn kɔn luäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn wä kɛn do̱ran kɔn raar kɛ tëkdiɛn kɛn ruacdiɛn ɛ kɛ lɛt ga̱a̱r. Inɔ kä ci ɣöö ca ilɛ ji̱ ram ɛ kɛn ɛ moc kɛ baŋ tɔ̱ ji̱n bä ti̱i̱ni kɛ duundu mi talent du mi dee luäk naath. Kɛ ɣöö wec gaari mi yian kɛ ŋɔ wi̱i̱ diaal kuanɛ kɛp la example ni dee wec nuɔɔrä. So ci wec cɛ ci dee te nɛy ti lɛni kɛɛl thi̱n kɛ diaal la tëëkɛ nɛy ti ŋöön dämni ti ŋäc ŋöön dämni lɔ̱ŋ bikɛ na luäk bä bi ben kɛ yɛ kɛ thi̱i̱t ku a ma ŋɔn ni ja̱a̱n dee bɛ ŋɔn mëë dan ɛ ca ŋɔak la̱t kɛ yio̱w. Kä ram ɛ lɛl la ŋɔn ɛ lil ti la ŋäp kɛ mɛn kɛ kuak ba kɔk jɛ mɛn kɛ bɛl. Ɛ latdɛ bi ciek do̱ kɔk kɛ kui̱ ŋöön ŋa̱t kɛ dɔ̱ŋ i̱ ŋöön dee kä kui̱ ŋöön leel. Ram ɛ tet kɛ ko̱o̱ni kɛ ram ɛ lɛ leekiɛn. Bi ram mɛ bɛ lɛk lat dɔ̱ŋ i̱ lat ko̱o̱k kui̱ lat lɛk bi ciek do̱ kɔk kɛ lɛk kä ji̱. Bi ciekdu ji̱ ram ɛn kɔk lɛ lɛk bä kɔk kɛ ko̱o̱k ram mi. Bi ram mɛ ba diit teny mi diit teny ku naal te yiëëdiɛn kɛ kui̱ nhial. Bɛ wec diit kɛ liw. Inɔnɔ so ɛn raan cɛ moc ŋa̱t bi ram ma ram puɔt buɔl mi ŋa̱r na bɛ bi raan bɛ bul bɛ puɔt bi lɔc na tɛth kɛ ram ɛ kiit göl kɛ. Kɛ ram ɛ gök. Mɛn lɛt spiritual kä ŋa̱t kɛ kɛn gök kuɛ̈ny bɛ na lɛl ba ŋuam bä. Lɛt nɛɛkɛ tin ŋɛɛk. Kɛ ram ɛ te ɣɔk ti ŋuan luäk ana bä kɛ cak ni thiek ɛ mëë kɛn kök ni ben bɛ ram mi guic ɛ cuc mi kɛn ɣɔk dieth kɛ ruɔn ki thiek yaŋ bɛ yio̱k kɛn yaŋ mɛ gaar kɛ cam. Kä ram mi puur bɛl te bɛl ŋuan mi piny ruel la bɛl kɛ la kɛn te thi̱n kɛ ŋäc kɔr. Mi ci na cuc cam kɛ tiɛŋ ni bɛ na luäk. Bi na diŋ bɛl kɛ kä kɔk kɛ bɛl kä jɛ kä moc na min nɛy ti wi̱i̱ tuɔɔk jɛ jɛ kɛn kuan wä bɛ kuan ja lɛl kɛ ram mi di̱i̱t. So kɛn ŋɔak ci Kuoth kɛ da̱a̱k la talent. Ram panan cɛɛk din ja thi̱n ci la nɛn diaal ti gua̱ndɛ mi cak diit cɛ rɛ gua̱n Kuɔth kɛ panan cɛ rɛ gök. Mɛ lan ka ya nɛn guam yɛn panan ni luäk ɛmɛ bɛ luäk yɛ cäŋ bia wee dɔ̱k kueth ni yɛ. So panan wun ɛ gök. Kɛ ji̱n gök go̱o̱rɛ jɛ bi rɔɔdɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa kä tin kɔ̱kiɛn dee yar. Kɛ tin kɛt yɛn kɛ thilɛ panan mi la duɔ̱ɔ̱r kɛt ɛ bɛ kɛn ɛ bɛ cɛ wä ti̱i̱t ɛ tɛ̱̈ɛ̱. Kɛ nyiŋ rial ba̱ny tëë kɛn wal kɛn ci päl in ta̱m kɛn diaal. Nyiŋ gɔr dɛn kɔŋ tëë kɛt kɛn ci päl in ta̱m. Tëë la wee i̱ ŋa̱t i̱ tëë nɛy ti jäl kɛ nyuɔn wecdan cɛn kɛ bi lar ŋäc yɛn kɛ duun ɣöö ku la jiɛth lɔaac köö ci wec dɔŋ jiɛk a jɛn dɔŋ wec jiɛk ɛn ŋot thi̱n ɛmɛn tɛ̈ kɛ kɔn ɣɔn. Kä nɛy ti nyuɔn wec ka̱n i̱ ji̱dan tɛ tin yɛr wecdan. Kä cɛ lar ni ɣöö Gɔr dɛn i̱ ti ŋuan cɛ kɛ lat ti tuɔɔk ɛn tamɛ i̱ kɛl mi ciɛ dhal kä Sudan ram ra jiɛc bɛ wee nuɔ̱ɔ̱r. Tɛɛrɛ ram ra jiɛc jiɛc wec bɛ wee nuɔ̱ɔ̱r. Kui̱c kɔn mɛ jiɛɛk ɛ te puɔ̱nydan mɛ dee jiɛɛk ɛ jɛ mɔn ɣöö te kɔn lɛn ni kuoth kɔn cak thi̱n. Kä ca nhɔk bä jiɛn kɔn mi lar kɔn tämɛ nɛy käm röl nath raar bakɛ lɛ nyuur nyuur ami nɛy jiɛɛk dee lo̱k bä. Ɛ wa jiɛɛk jɛn duuni ɣöö kɔak tin tekɛ yɛ kä ka̱n. Lat naath yɔc ko̱r ben ba ya naŋ thi̱n bia naath luäk ko̱r. Ba mineral kun ba bɛ naŋ. Raan mi jiɛɛk dee kuak ala nhɔk ci mɛn ku yɔ̱ŋ jɛn ji̱ car kɛ biɛn ri yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ di biɛn ɣä ka̱n. So nɔmɔ ɛ kɛl mi la duɔ̱ɔ̱r kä panan ni panan kɛɛliw lɛt i̱ ci ram mi gök mi ku Kuoth la kä ta̱a̱ŋ gee jɛ jɛ. Ku Kuoth la moc nɛ cam bɛ tin ku tin bi tuɔɔk kɛ nhiam bɛ lath kä jɛ la bi ji̱n bɛ kulo cak la diit ku la na la diit la parɛ kɛ i̱ kumɛ bi ŋa̱c in guam mɔ ti mi lɛt na kɛ kui̱dɛ. Kɛ dee na kulɛ thiŋ ɛ bat ɣöö tia kä ram mi gaa bɛ ŋa̱ŋ bi ɣöö tuɔɔk nhiam. So yɛn luɔth rɔɔdun lɛr rɔ la nɛy ti gɔw ti cɛ gök kä bi rɔ lɛl bä cɛ rɛ kɛ kaw kä bi rɔ lɛl cɛ rɛ kɛ kuäär. Ji̱n panan kɛ ɣöö tin lɛ tekɛ ti gɔw ti dee na luäk nhiam kɛ unity kä bikɛ na luäk ram mi tekɛ bi ji̱n bɛ ŋa̱c mɛ a kɛt ram bɛ ŋa̱ŋ bɛ pɛl cɛ kɛl kɛ ɣöö ti a kɛt nɛy ti luɔth jɔk cikɛ pɛl tɛ. Bɛ rɔ rial kä before the time bi tam wä jek la cɛ rɔ equip. Luäk yɛn a kɛ jɛ nɔmɔ. Go̱o̱rɛ jɛ bia rot ni divide bä bia tekɛ ta̱a̱dun cia bä tekɛ ŋaŋ nɔm mi ci ma dundun bia ŋaŋ ni ta̱a̱n dee yɛn di̱i̱tkun kɛt kɛ jɛ yɛn panani. Ko duɔɔp kɛl mi la talent mi ɛn panan tamɛ. Cɛn dee a ruac kɛ ruac ni te te nyiŋ thial kɛ te dee cak ni di̱i̱t dee cak ni di̱i̱t yɔ kueth ni na dee cak la di̱i̱t ni ni ji̱ tɛr. Cɛ thuɔ̱k dee dun mi lath ji̱ social media dee cɔŋ dee nyuur dee la ni nyiŋ balaŋä. Thimɛ mi dee naŋ kɛ tɔ diaal tɔ. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia rial kɛn kɛ bia community dan kul luak. Ɛnɔ nɛy ti party ni kɛ lɛt kɛ gaŋ kɔn. Nɛy tin ji̱ siasa kɛ tin luäŋ siasa luäŋ ɣöö dee raan ruac ɛ gɔaa kä ruac nhiam nath kɛ kua̱r kä kɔn. Bi na motivate kɛ ruac bi kɛ na mobilize. So nɔmɔ moc ɛ gua̱n tɛɛr baŋ mi kɔn lɛt mi kɔn ɛ dɛɛk la cuŋ ram kä talɛ ni kuoth ɛ ka̱mɛ. Moc ɛ gua̱n tɛɛr baŋ. Kɛ wä la ŋak ben bä ŋak ben guɛn jɔk lɛ nyiɛ kɛ ŋu. Ɛ jɛn kul te kɔn kua̱r ŋuan kä party ni kɔn, party ni kɔn diaal ci ben ti guaw tin tämɛ jɛn ɣöö dɔ̱ dee kuäär Riɛk Macar dee wä jek ɛn dee kuäär jek can kuäär kul mi ram ɛ kui̱ tok kɛnɛ ni li̱w. Kɛ ɣöö mi cɛ li̱w dee cu gɔaa dee ram mi dɔ̱ŋ rɔ yu jiɛc. Kä mi ram kɛl rɔ yu mal jiɛc bä dee lɛ palɛ dee lɛ guɛcɛ. Dee kɔn diaal kɔɔr. Ala malɛ nɛ ya jiök Riɛk Macar gɔaa ci wä gui̱ni ni jɛ jɛ nuɔɔr lɛc nuɔɔr diaal gɔɔy. But ɣöö cɛ tuɔk ɛ jɛn ɛ mission kɛ ɣöö cɛ tuɔk a ku thuɔ̱k ni kɛ jɛ. Mi cɛ te mi ci jaar cɛ retire kɛn gua̱a̱th cop. Ba raan jek ni kɛn yɛn nɛy diaal kulɛ te raar. Raan ben kä yɛ ram mi luäŋ rɔ ben nɛy ben jiök kä nuɔɔr i̱ gar cɛ ben mi ci riɛk thilɛ. Ɔ kä wä thi̱n kɛ ɣöö riɛk dɔ̱ŋ. Thil i̱ riɛk lɔrɛ. Duŋni ɣöö go̱o̱r kɛ ni ɣöö mission dan a la kɛl, a kuäär a la kɛl. Kɛ ɣöö moc kɔn guɛl, moc ɛ gua̱n tɛɛr ɛ baŋ. Cɛ mɛ ci ja̱a̱ŋ diaal ci rɔ̱diɛn mat jɔk Salva Kiir Mayardit. Tam tɛɛ kɛ lɛl na te mi jiɛk ɛ ja̱a̱ŋ Salva Kiir thil duɔ̱ɔ̱r ɛn kɛl. Li̱w na kɛ buɔth kɔɔrɛ, ci wec cɛ jiɛɛk moc ɛ na ɛ buar. Duŋni ɣöö köö ja̱ŋ, ɛ kɛn köö ja̱ŋ canɛ te ni kɔɔrɛ nɔn. Moc kɔn thiay, bi nuɛɛri kɔn da̱k, bi kɛn kɔn da̱k kɛ ŋa̱t. Kä siasa kɛn ko̱r bikɛ kɔm kɛn jek. A gaŋ a lo̱kdiɛn a nuɔri nhɔk tëë kɛ Salva Kiir wee kɔam. Duŋ jiök kɔn tɛ̈ inɛ kɔm lɔ gör ba nyuul la ba ku nyuul la nɛy ti bia ku ruacnɛ dee Salva Kiir dee gɛr ni cɛŋ mi kɛn ŋa̱c i̱ thuɔ̱k i̱ kɔn kaŋ dee kɛn jiök bi raar wi̱i̱ kɔam dee yiëë nhɔk rɔ. Lo̱k ni ɣöö mi wä kɔn yiëë ba baŋ kä nuɔri bi nuɔri bikɛ mɛn ku kɔn la̱t bi kɛn jek. Nɔmɔ kä rɔaadɛ jɛ la gaŋ mɔ kɛ jɛn ku nɛy diaal jur diaal jaat tekɛ unity. Mi guic yɛn ɛ rom yɛn nɛy ti kɔŋ bia duŋdun dee yɛ moc riɛk bia päl bia wä kɔn ci tɛɛ dääk bi nɛy rɔ tɛɛ baŋ. Nɔmɔ dee guic bɛc. Especially ɛn la na jek bɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɔn ji̱ kɛny, kä kɔn ji̱ kɛny canɛ pɛl ɛ pɛl mi di̱i̱t. Pɛl lan cɛ bal. Ɛ kɛn kɔn nɛy tin thil unity kä kɛ pɛl kɛ ɣöö la rɔm a cuɔth cuɔth ya dee ɛn ɛ kuäär bä ɛn dee ŋak leny kɛ ŋu kɛ ɣöö wa ci nɛy ti pɛl ci ɛ ŋuan. Jɛn ku kɔl thär wiɛ ji̱ ji̱ kɛny ni tɔɔt ɛ kɔn. Ilɛl tɛ gaa jiök gaa gua̱ŋ gaa jaak kɛ nɛy ti tɔɔt ɛ kɔn. Ti dee rɔ luaŋ ɛŋ ɛ kuäär kɛl canɛ mɛk ni wut yɔal ŋa̱t canɛ mɛk ni ɛ ŋak bia kuäär an ɛ kɔn ji̱ a i̱ ɣöö diaal ɛ ji̱ kɛny bɛ te kɛny jɛn ŋa̱t Israel ji̱ kɛny ɛ kɛ li̱w. Ŋot ɛ bä dee kɛ luaŋ ɛ jal kɛn diaal ɛ county ni da̱ŋ ŋuan da̱ wee county ɛ dee wen ɛ thi̱n kɛn diaal dee kɛ jal. Kɛ ɣöö thiek kɛn county ni cɛ dee mi te pay kam county kɛn ɛ mɛ kɛn county ni mɛ. Ca wä kuany ɛ gat gaa jiök dee kɛ jal kɛn county ni diaal ɛ kɔn raan gaa guaŋ raan gaa jak dee kɛ jal. Kä te kɔn kɛ dɛɛk ni thi̱n. Jɔw Bi̱i̱l ɛ wä jek gua̱a̱mɛ kä Gaa-jaak bi ɣa̱c kɛ ji̱ Loŋ Cuk ɛ kɛ ji̱ Maiwut. Bi̱i̱l jek bä kä Gaa-jaak ɛ kɛ ji̱ Wulaŋ ɛ kɔn ji̱ Nathir. Bɛ la ɣöö mi ji̱ Nathir bɛ te na ji̱ Maiwut bɛ ɛ kɛ Cië Waw ɛ kɛ Cië Cäny ɛ kɛ Thiäŋ. Inɔ bä mɛ guam ɛ kɛ Cië Ja̱a̱n ɛ kɛ Cië Rɛŋ ɛ kɛ Thiäŋ ba. Yɔ ji̱ Thiɛn Bar kiɛ ji̱ Ciëŋ Ca̱a̱ny ɛ kɛ Ciëŋ Ŋak. Nɔmɔ gar mɛ bi na wä däk piny ɔ bi ram wä te ni kɛ ŋak mi te dhɔrɛ kɛn ciekdɛ. Dee unity kulɛ ben di. Unity mi gui yɛn mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw a pälikä. Yɛn i̱ ri kɔ̱kiɛ ram mi ci mɛk ɔ ben nɛmɛ la̱t bia nyuur bia palɛ bia rɔ lɛl la dɔɔr cäŋ pɛl yɛn bia pɛl wä ri dieth ba lɛ pal wä lɛl na lɛt kɛ ba lɛ guic. Yɔn ci lɛt kɛ wä jiɛk ya ŋa̱c nɛ diaal ba jiɔ lɛl lɔ̱ŋ ci gua̱r thuɔ̱k ram mi lɛl wä. Jɛn liŋ naath rɔ mɛni kɛ liŋ liŋ mi lɛl kɛ nɛ kɔn diaal pɛl kɔn liŋ liŋ mi pɛl kɛ liw kä mi la science ti nhial te piny ram ŋa̱t mɔ. Te wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn mɛ Western world la kuäär jek ti thin kuäär kä ti nɛ leny qualification. Kä cikɛ ruac mɛ lany kuäär kɛ qualification kuäär dɔ̱ degree bä kä na thin ti scientist ti ni wi̱c kɛ jɛ kɛɛl ti ruacɛ cɔl raan raan bä ni nhiam. Bɛ bɛ nyuur kɛ ci latdɛ talent dɛ ɣöö scientist cɛ ti diaal yɛ bɛl go̱o̱r ni gua̱a̱n ti Kuoth thin. Kä ruac jɛ ram mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi kɛn wä gua̱n ti la scientist nhial wä thin kɛ wä kɛ ni nhial ŋäc kɛn nhial ŋäc kɛn wä nith wä kɛ kä muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn ca ŋäc kui̱ kuäär kɛ. Kä bi kuäär ɛ cɔl bɛ ben kuth kual bɛ nyuur bɛ ruac kual liɛk. So kɔn can ro̱o̱dan pälä kɛ jɛn ban tekɛ unity can a go̱r ni ram in ci duɔl lat lat jɛ. Ya. Bia pal ŋa̱t gɔaa ɔ diɛ jɛ. Ɛ jɛn dämaar thilɛ rɛk bi yat yɔ mi yɔt mi go̱o̱r yat. Mi go̱o̱r wä dee invite bä bi ben duni wä yi page dan yi gua̱a̱th kulɛ lɛl. Ani kɛ cäŋ dɔ̱ŋ duni wä yɔ mi yɔt yɔt ni thilɛ rɛk. Nɔmɔ ɛ jɛn mɛn dee lat yɛn wä kɔn. Canɛ unity canɛ lath lam mɛ nhiam. Kä canɛ tin dee ŋa̱t moc baŋ canɛ kɛ päl mi raan cäŋ ram ci dämɔ nä mi gui gua̱n tɛɛr ben bi nööŋ kut ji̱ luäk kɛ ko̱r. Palɛ ko̱r wun mɛ. Lat ni jɛ nɔn. So ti ti kɛ sad news ti tuɔɔk ti kä kɔn. Kä bäkɛ ni kɛn thil unity kä. Mɛn guudiɛn ɛn dee ruac kɛ dee ku lat ni yɛ ɣöö ɛ mi tɔt bä bɛ ku kuɛ̈ɛ̈. Ram mi cuc ala nɛy ti cuc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy rɛw. Inɔ. Ci ɣöö kɛ nɛy rɛw in number, but kɛ nɛy rɛw kä cär nɛy ti mɛt kɛɛl tin cuc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Ram kɛl ram ɛ cak ala lo̱ŋ mi jiɛɛŋ mi lat kɛ ram mi dɔ̱diɛn ci mɛn cä lat yɛ mɛn daan ram mɔ la cuc ɛ lɔ̱ŋ mi tëë riɛk mi ben kä do̱riɛn. Kɛ cäŋ dee rɔ lɔ̱ŋ gaŋ dee te gua̱a̱k gɔaa mi dee nyuuth thi̱n dee lɔcdɛ tɛɛth. Kɛ dɔ̱r nanɛ kɛ ko̱r ɛmɔ, but bi lɔcdɛ bɛ wiaa wetdɛ kɛ ta̱a̱n ci Kuoth cak jɛ. Lo̱k ɛmɛ lat kɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn lɔ ji̱ döörä. Ram mɔ jekɛ ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cärɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal kɛ ram kɛl. Kɛ ram kɛl bi power bɛ kuɛ̈ɛ̈. Kä thil nɛy ti luäkä. So nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti jek ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛc kɛ Kuoth kɛ cak la nɛy ti dak dak. Nɛy tin guic raan ram mi dɔ̱diɛn jiɛk wä dee cuc. Ɛn dak kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy ti jek ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛc. Ram mi dɔ̱diɛn jek ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛc ram mi ci rɔ nhök ɣöö ba math try ram mi dɔ̱diɛn mi ci cärkɛ ala kui̱c ɛ pek a biöl tekädɛ kui̱c ɛ pek luaŋädɛ. Guiɛ rɔ ciɛ thilɛ luaŋ bɛ la kä nɔmɔ dee luaŋ kä dee gu luaŋ. Bɛ rɔ kul nööŋ ram mi dɔ̱diɛn mi guic ɛ dee bi luaŋ ram mɔ bɛ kul ben te wi̱i̱dɛ ji̱ nyiŋ ni kɛ cɛ mi kua kɔl ben nööŋ ku ja̱ŋ lɛ ben bɛ kɔn bi näk ni wi̱i̱dan ya te nath yan jɔk. Nööŋ jɛ kɛ tëëd naath. Nɛy tin jäl kɔr ja̱ŋkä. Cäŋ wa jiök raan tɛmɛ bi ji̱n president South Sudan. Cɛ dee lar ɣän dee wee canɛ bi luaŋ. Ɛ jɛn ku kɛn ja̱ŋ lɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mɔ. Ci kɛn guur tëë mi kɛn lo̱k Riɛk Macar ta̱a̱ ko̱o̱k. Ɛn cɛn duɔɔr dee luaŋ, cɛn dee cu lar ɛn cɛn duɔɔr dee luaŋ. Yeah, yeah, really, really. Duŋ yun ti kä dan mɛ kɔn Gaa-jaak pa̱ny go̱o̱r lat mi gɔaa dämaar mi gɔaa mi ci lar. Go̱o̱r ruac mi gɔaa. La nɛy da̱ŋ rɛw te ram mi nööŋ raan bi kulɛ ben ja ruac ji̱ wi̱i̱ raan nööŋ gua̱a̱r diɛn bi kulɛ ben ruac. Ikɛ guic jɛ tëëkɛ better understanding. Ram mi cia thokdun cia liŋ in jɛ. Cɛ thok liŋ. So kɛnɛ jiäk ciaŋ bɛc kɛ run i̱ ram mɔ ben cɛ power, jɛ power ɛ lɛp. Ci ɣöö ɛn tuur di̱i̱t. Mi cɛ i̱ ruac ci nyiŋ diaal kɛ ɣöö ruac ji̱ bɛ i̱ cu guic. Bɛ pek bum du kɛɛliw bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n bum wi̱nith kɛ ji̱n wi̱i̱k gua̱a̱ mi̱eth. Cieŋ kɛl bɛ i̱ cu cieŋ jiäk. Bi ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi jek bec kä lät ji̱n mëëdan kɛ gui̱i̱r rɔɔdu la kɛn rɔɔdu kɔn ɣɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r a bɛ kulɛ wä dhal ji̱. Bi duɔ̱ɔ̱r lo̱k a kɛn in jek. Kɔn i̱ diaal ruac ti ruac kɛ kui̱ Gat Macar, Gat Macar gɔaa, bɛl kɔn. Bɛl kɔn kɛ mëëdan Gat Macar, cɛ kuäär, wa cɛ kuäär lo̱k according to tëë la lat kɛ diɛw jɛ kɛ thuɔ̱k, cɛ kuäär lo̱k kɛ tam Gai Tut. Ci Garaŋ jiök bi wä ni ji̱ nhiam, bi cu guɔ̱ɔ̱r, bi Gai Tut bɛ kul te jɔk kɛ wut mi di̱i̱t, cu lo̱k. Cu nhɔk bi wä ni Garaŋ nhiam, mëë Garaŋ kula father of South Sudan, dee ben käm South Sudan raar, ci nɛy diaal i̱ kula Nuäär tëë la duɔ̱ɔ̱r cikɛ thil, ca wi̱i̱ wä bath kɛ history. Nɔmɔ bɛl kɔn riɛk thi̱n. Mëë jɔc ca na bi nyɔk cuɔ̱ŋ recently kɛ 2011. So nɛy ti ŋuan wa dɔ̱ bi ben riɛk. Kɔn nɛy ti ku guic liŋ raar bi Riɛk Macar ku ben la kuäär ku Garaŋ li̱w. Cu ben ben wi̱c Salva Kiir Mayardit. Riɛk Macar ca thiec wut gua̱a̱l in yal Puɔc Riɛl Ka̱ŋ kä Maiwut. Puɔc Riɛl Ka̱ŋ Dɛɛŋ kä Cieŋ Kɔl Mut. Cɛ thiec Gat Macar, matdɛ mɛɛdɛ mi cɛ wä ro̱l Gaa-jaak la cɔl ɛn gua̱ndi̱t mɔ, gua̱ndi̱t mɔ pɛl ɛlɔ̱ŋ, gua̱ndi̱t pɛl pɛl. Cɛ thiec duɔ̱ɔ̱r, cɛ thiec Gat Macar, duɔ̱ɔ̱r nɛ diaal ti wi̱i̱ nath gɔaa ca na cuŋ nɛ diaal wi̱cdu jaani, ala thur ni ti la ŋuɔk tin kual yurkä. Cu Riɛk loc nɛ wi̱cdɛ ti ɛn wi̱i̱ Salva Kiir mɔ. Mi go̱o̱r wi̱cdɛ yur ni Salva Kiir kä. Du nath cua biɛt. Jɛn ta̱a̱ yɛ kua Salva yur kɛ Nuäär diaal. Ɛn ɛ lɔc tha̱a̱ŋ nath ti ni ɣöö dee Riɛk rɔɔdɛ cuŋ an da̱a̱k jɛ Sudan ci na bi loc rɛc. Bɛ cɛ bi raar jalap. Dee ŋɔ̱a̱ŋ bi jalap dee Nuäär kɛ ɣöö dee Nuäär wut kɛn raar nyɔm ya wä cɛŋ jɛ. Dee ŋɔ̱a̱ŋ ba Nuäär liɛɛr raar dee kɔn yu luaar an tämɛ dee kɛ ku lɔ duɔth in ja̱a̱ŋ jalap mi dee kɛn tiath jalap lɔ luaŋ. Cu Riɛk nhɔk ni wä ba cuŋ Salva Kiir Mayardit kula Riɛk dämɛ tɛm ci kula yiɛn kä juŋ. So nɔmɔ bɛl kɔn ɛ jɛ. Ɛ la mɛn moc Riɛk ɛ baŋ ɣöö kun a la jiɛn ba ba̱ny ni piny ni gɔɔl ɛ kä juŋ ba na kula bɛ näk ni cäŋ. Nɔmɔ kä rɔɔdɛ jɛ la baŋ Riɛk Macar. Mɛn kual gaŋ ɛ Riɛk a ca lar kɛ i̱ ti ŋa̱t kɛ ko̱r mɛ cɛ la dun kua go̱r Nuääri teny bat ca kul lɛ la ɣöö kɛ ca dɔk kɛ jɛ ba Nuääri a nak ɛ ba Nuääri jɛn mëë ci Riɛk ɛ lat. Kɛ Riɛk mɛ ku nyuur ti election lɛ lat kä i̱ dun kua nyuur la ku lim dɔŋ bä mɛn mëë guic jɛ kä Jubɛ. Thil election lɛ lat kä duɔɔl lat lɛ gul dundiɛn loc lɛt la lɛ kɛn Salva Kiir Mayardit. But kɛ go̱r Salva kä bɛ Nuäär nak la Riɛk wi̱i̱ a dɔɔk bɛ kulɛ jiɛn bɛ Nuäär kulɛ wä nak yɔc wi̱c muɔ̱ɔ̱n ben bɛ wee Riɛk nak a Nuäär kä bɛny jɛ piny ni kä ŋa̱t cɛ nak. Kulɛ wä nak ni gaat kɛn mɛn kɛ dɔŋ ni wi̱i̱ ni ɣɔɔk. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ dee Nuäärä dee kɛn guic ɛ gɔaa. Mɛn kua Riɛk lɛ lɛl kɛ jɛ ɣöö kɔn kɛ ɣöö cɛ ku jɔɔc ɛnɔnɔ cuan lɛ jal kɛ thuk gööl kɛ ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ bɛ kɔn thiec cä ŋäc kɔn ɛ tɛɛr kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan gɔlkä bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn thiec ɛ movement diɛn. Kɛ ŋäc nath kɛ ɣöö ɛn movement ni moc kɛ naath kɛ rik kɛ tha̱a̱ŋ guänh tëë ti ca rialikä ti ca lo̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti ca moc cooperation ɛn ɣöö mi raan bi raar kɛ nɛmɛn ba nyuak ɛn ɛ diaal ba näk ba nöŋ piny nath kɛ buɔ̱m. Mi cɔal i̱ ku. Mi wa lar jɛ i̱ ti nɛy te kumɛ la gɔl kɛ nɛy Riɛk lo̱k ci jɛ ruac rik mëë lat kɛ election peaceful ba kulɛ juɔc raar. Ɛ kumɛ can te kɛ ku. Kumɛ dee kɔn nöŋ lia̱a̱ mi di̱i̱t mi dee kɔn yäŋ ba gaat ku päl bä kɛ ba ko̱r wec mɔ region diaal dee thiee kɔn country ni kɛn dee mat kɔn dee kɛn dee diɛn mat dee rebel dee go̱o̱r dee näk kɛn diaal. Dee nɛy dee a captain tek dee kɛ yieen kɛ yieen mi cakɛ dee lony. Jɛn kual go̱r ɣöö canɛ jal ni kɛ mission ëëdan ila peaceful mission mëë ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ala Riɛk Macar. So lat yɛn nɔmɔ kɛ ɣöö yɛn bia tekä one umbrella. Kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö Riɛk ca wut di̱i̱t. Kui̱ yɛn mɛn bi tuɔɔk kä jɛ mi dɔ̱ɔ̱r dee jɛny ji̱ thiec yɛn ca dee ma lony. So ci kuäär dee mi ca lɛl tämɛ ci na wä rɛc. Kä cɛ wä retire. Ci na dee mɛn wä ga̱a̱ri i̱ mɛ ci Riɛk Macar retire ba ŋak kulɛ i̱ thil cɛ thil raan luɔc ni ɛ ja̱a̱ŋ. Dee na nɛy ti kulɛ rul bar kɛ kuɛ̈ɛ̈ ŋi̱th kä mɔ. Dɔ̱ dee jiök raan ŋak kɛn in la dee jiök ŋak lot rɔɔd wër gua̱a̱r ikä. Bi na li̱i̱t ca nyɔk kɛm ja̱ŋ kum kɛ ɣöö jɛn kualɛ tɛɛr ɔ kɔn kɛ ɣöö ja̱ŋ näk ɛ na. An te ɣä kum bikɛ te thi̱n la kɔm in dɔ̱diɛn but kɔm in di̱i̱t in näk na ca bi nyɔk kɛm ja̱ŋ. Kä ci Nuäärä kärɔ mɛn in ji̱ South Sudan kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ca.